Дуне ма дарра довза, Ӏилма тахка деза. Дешар сердало, ца дешар боадо оалаш да гӀалгӀай кица. ХӀама Ӏомадарца, Ӏомадаьр шаьрдарца хьахул адамий аьттув, сийле, иштта къаман хьал цунца тоало. Аьхка Ӏилман беш эзарашта накъайоал. Дукха къахьега деза цу наькъа тӀа ваьнна дӀаволавеннача сага. Хало гучаяьлча, юхавала бокъо яц, хӀана аьлча эггара керттера бола болх ба из, наха сердал йоаржаяр, ца ховр хьалхадаккхар. Из никъ хьа а лаьца, даим Ӏилма тохкаш, ший говзал лакхъеш чакхваьнначарех цаӀ ва Ӏилманхо, суртанча, байтанча Акинаькъан Алхаста Хасолт. КӀезига дац цун Ӏилман кхоллама балхаш. Иштта царца пайда эцараш тахан дукха ба. Ӏояздаь Ӏодиллар тӀехьленна дусаш да. Из дика кхетадеш хиннав Хасолт ше а. Из бахьан долаш, ше тахка хьаийца хӀара хӀама цӀенхашта тохкаш, бакъдолчун духьа тӀавала гӀерташ къахьийгад программа турпалхочо. ГӀалгӀай истори тахка Ӏилманхой дукха хиннабац вай из волавеннача хана. Ӏилман болх язбеш санна, хьехам университете, цхьан балха хиннад университете хьехархо волаш хиннад, директор института, Ӏилман талхкама института волча хана, со министерстве волаш, из директор волаш, цига болх, цхьан болх баьб оаха. Так, студенташца чӀоагӀа, студенташ чӀоагӀа раьза бар цунна. ХӀаьта студенташца вӀаший къамаьл, вӀаший дог-нигат хулар цар. ХӀана аьлча хӀара преподаватель хилац студенташца, дий хьона. Е студенташ шийна кӀезигагӀа хет цунна, е, дий хьона, студенташ преподаватель лоархӀабац, дий хьона, хьакхашта боал. А цунна из дилла хьакхашта ваьнна цунна ший студенташца Ӏилман юхе оза гӀерташ, уж, дий хьона, царна Ӏилма мерзде гӀерташ, уж дукха болх бе ховш вар из. Из хӀама дика леладора цо. Хургвола Ӏилманхо Акинаькъан Алхаста Хасолт ваьв 1942-ча шера июнь бетта 18-ча дийнахьа Пригородни районе уллача Мочкъий-Юрта. ЗӀамига бер долаш, деррига къамо шийлача, хийрача мехка кхаьчав из. Ла йизай халонаш, бакъда дешарцара чам хоадабаьбац цар хӀама хара, зера тӀера волча кӀаьнка. Казахстане, Макински, Талдыкургански областе баьхаб Хасолтара дезал. ЗӀамига волча хана денз суртанча хила чам болаш хиннав кхолламхо. 1961-ча шера из вода Тбилисе ийс бахьален академе деша отт. ХӀаьта цига аьттув балац цун цу наькъа тӀа, ийс бахьален училище яьккха ца хиларах дӀаэцац из цига. 1965-ча шера эскарера цӀавоагӀашехь Хасолт деша отт Нохч-ГӀалгӀай хьехархой институте исторически факультете. ТӀех дика институт яьккхачул тӀехьагӀа из балха вода воккхагӀа вола Ӏилман болхло волаш Нохч-ГӀалгӀай мехктохкама музее. 1975-ча шера къона говзанча дӀавех Нохч-ГӀалгӀай институте истори, социологи, филологи воккхагӀа вола Ӏилман болхло хургволаш. Цу институтах тӀехьагӀа университет хьайо. 1980-ча шера истори Ӏилман кандидат хул Хасолтах. Цига цо язбаь болх бар Къилбаседа Даькъастен къамаш 1867-ча, 1878-ча шерашка эрсий-туркий тӀем тӀа дакъа лацарах яхаш. Из Ӏилман болх чакхбаьккхар цо Санкт-Петербурге университете профессор Ибрагимбелис кулгал деш. 1989-ча шера Акинаькъан Хасолт Нохч-ГӀалгӀай институте дӀаэц воккхагӀа вола хьехархо волаш. Цу хана Ӏилманхочо овсаре дакъа лацарах хьаяла аьттув боал цу институте 1990-ча шера ийс бахьален графически оал факультет. Цига кафедра кулгалхо, декан хул цох. 1994-ча шера Хасолт ший дезалца хьалвоагӀа ГӀалгӀай мехка ваха а, къахьега а. Цу чоалханеча хана ГӀалгӀай Ӏилма тохкама института кулгалхо хул цох. Доладеш дола хӀама атта доацилга массане кхетаду. ХӀаьта цига а толамца дӀаболабу цо из болх. 1995-ча шера Хасолт дӀавех ГӀалгӀай паччахьалкхен университете. Истори кафедра доцент волаш болх бу цо ший кхалхалца. Ший болх мел баьча метте шийна тӀехьа хоза цӀи йиттай цо. Цунна тешал да цунца болх баьча наха тахан хьадувцар. Акиев Хасолтах дукха чам болаш къамаьл де йиш я. Тхо цхьана болх беш хиннад ГӀалгӀай университете. Из берашта везаш, шийца болх беш бола хьехархошта везаш, дика хьехархо вар. Хасолта, эрсий аьнна аьлча, многогранный личность яр. Из Ӏилманхо вар цӀихеза. Нохчий-гӀалгӀай мохк цӀихеза Ӏилманхо вар. Из хьехархо вар. Из сурташ дехкаш вар. Цо бейташ язйора. ТӀаккха дуккха цо яздаь белхаш тахан гӀалгӀай мохк меттали, Къулбаседа Кавказе довзаш да. Цо 1980 году диссертаци защитить яьяр, цо язбаь болх «Народы Северного Кавказа в русско-турецкой войне 1877-78 годов» яхаш яр. ТӀаккха цу темагӀа цу хана саго болх язбаь бар Хасолто мара. Цул тӀехьагӀа уже кхыбола вай Ӏилманхой из тема кӀоаргъеш, из йовза гӀерташ белхаш яздир. Ший къаман истори, ший къаман культура дукха езаш, из тахка гӀерташ вар Хасолт. ТӀаккха цун, цо яздаь белхаш тахан вай къона тӀабоагӀаш болча Ӏилманхошта новкъостал деш белхаш да, хӀана аьлча, цхьа основа ца хилча, тӀехьа кхы бола болх кӀоарга язбе, из тахка вӀаштӀехьамаш доал, вот из основа заложить яьр именно цу тематикагӀа Хасолт вар. Вай къаман истори тохкаш, ширача хана денз хиннача хӀаман зем боаккхаш, дукха болх баьб Акинаькъан Хасолта. Ший къаман хӀама ца довзаш хилча, тӀехьленна гӀулакх ийша хургдолга ховш хиннав Ӏилманхо. Къаьстта вай лоамашка дахача хана хинна хӀамаш, хӀара гӀала тохкаш, лоаман сийлингаш довзаш, ха йоаккхаш, ма хулла истори оагӀонаш гучаяха гӀерташ го баьхаб Ӏилманхочо. Дукха цӀихезача говзанчаша яздаьр техкад, вӀаший дусташ къахьийгад. Тахан цо баьча балха хьакъехьа дӀакхухьаш вӀашагӀкхетараш, конференцеш я вай мехка. Аз зийнар, со аз доаккхал деш, си новкъост ма варий, цхьан балха ма дарий тхо. ХӀама дар цо, дий хьона, хьукам уйла. Сага хьукам, малстош дийна хьукам, малаш хьукам, плодородие, идея плодородия, хьукам уйла мел лоархӀаме я культура, истори, ширача историн юкъе аьнна, из дош дар цо чӀоагӀа цун дагадоалаш. Дис бокъонца иштта да из. ТӀаккха вай дӀа лоамаш да, из Ӏаламате деррига адам цецдувлаш дола, уж гӀалаш, уж элгацаш, тхаба ер дегӀ элгац. Цун, дий хьона, Ӏаламате теркам беш вар Хасолт. Цу чу болх бора цо, цу элгац чу дата, уж хӀамаш, цхьан хана, из да текъам да лелабеча хана леладаь хӀамаш, кераста дин, да гуржий кераста хьабенача хана, цу хана хинна хӀамаш тохкар цо чӀоагӀа. ТӀаккха цо гучадаьккхар, гучадаьккхад, Ӏаламате лоархӀаме хӀама гучадаьккхад Хасолта. ХӀаьта культура юкъе цар лоархӀам, Ӏаламате цун маӀан лехаш вар из Хасолт. КӀоарга хӀама дар цо леладаьр. ТӀаккха сона сайна, аз боча Ӏилман болхашта юкъе, хийла, дий хьона, сона аз зувш, из хӀамаш, цунца дагаволаш, иштта хьалийна саг ва со. ТӀаккха дукха дувцаш яр цу гӀулакха цо даьр. Йоазонаш да, дукха дац цо даь исторически Ӏилман йоазонаш. ХӀаьта цар маӀан кӀоарга да цар. Из лоархӀаме дар, из маӀан дар. Сона дукха язъе йиш яр цун, хӀара Дукха язъеча, харцахьа хетар сона дукха, даьсса хабар дувцар, чӀоагӀа дезаш вацар из. Даьсса хӀама е, даьсса Ӏилма е, даьсса хабар е дувцаш вацар. Цхьа ши дош, кхо дош Ӏояздаь, цу деша тӀа кӀира, батта уйла еш вагӀар из. Иштта кӀоарга Ӏилманхо вар Хасолта. Акинаькъан Хасолта Ӏилман лакхача дарже кхачарал совнагӀа дукха говзалаш караерзае аьттув баьннаб. Овсаре къахьийгад цо дукхача оагӀорахьа мехка накъада долча метте. Цох дола тешал да цун Ӏилман балхаш тӀадола арадийна журналаш, газеташ, цо кепа йитта статьяш. Из деррига вай къаман аьттув кӀезига хинна ха я дукхагӀча даькъе. Ше хьатӀаийца болх тӀех дика чакхбоаккхаш оамал йолаш хиннав Хасолта. Иштта из мо саг хилар зӀамагӀа болча, хургболча Ӏилманхошта боккха хьокхам хиннаб. Алхасте Хасолта, из массайола оагӀорахьара цун из дукха начкъалуш цун из яьккха еце, аз из хӀана яхар аьнначул тӀехьагӀа, из суртарча хиннав, хьехархо хиннав, Ӏилманхо хиннав, поэт хиннав. Дукха начкъаш яьккхай цунах, кӀифиг даьла деце, из тӀехьа, из воккха мел хила, цо дукха дунен Ӏилма маца Ӏомаду, из деррига дикагӀа из хьадоасталуш, дукха хьасомалуш, иштта хьашердана из дӀадахад цун деррига из Ӏилма. Сона, аз са белгалдаккха дезар тахан безам бар, малагӀа оагӀув я аьнначул тӀехьагӀа Хасолта. Цо Ӏилман, къаман Ӏилман лаьца дакъа да са белгалдаккха дезар, безам бар тахан. Вайна ма харра, 1992-гӀча шера е вай республика Ӏайилла къахьийга, Даьла къахетамах, е республика вай йолаш, вай гӀалгӀай къам Ӏохайра. Ӏохайначул тӀехьагӀа цхьаккха доацаш хӀама долаш йоацаш, конституци йолаш йоацаш, цхьаккха законодательни, цхьаккха база йоацаш вай Ӏохайначул тӀехьагӀа, эггара хьалха вай дийшача наха хайра вай Ӏилма доацаш вай къам Ӏооттаргдоацилга, Ӏилма ца хилча, укх къаман бухь ца хуларга, Ӏилмо деррига из истори, укхун культура тахка ца тахкача, е Ӏилма да аьнна дӀахо дӀадаха йиш йоацилга. Белгалде деза, Хасолта эггара хьалха къахьийгачарна юкъе волга вай Оахарнаькъан Чарх цӀерагӀа йола Ӏилма-тохка институт хьаелар цунах къахьийгачарех волга. Эггара хьалха е институт 1973-гӀча шера, цхьа шу далалехь е республика Ӏайилла, Ӏилманхоша къахьега болабелар, хьакимашта дӀатӀаухаш, е вай Ӏилма хила дезалга, вай массадола Ӏилмаца лаьца мел йола оагӀув тахка езалга. Вай дола-долчара вай истори цӀадаха дезалга, вай мотт Ӏомабаь тахка Ӏобилла безалга. Къахьийгачул тӀехьагӀа вай паччахьо, вай кхычар цунах, царна Ӏилманхошта жоп а денна, 1993-гӀча шера пурам а денна, ГӀалгӀай Ӏилма-тохка институт Ӏайилар. Ӏайиллачул тӀехьагӀа хьалхарчарех директор цу шера Акинаькъан Алхасте Хасолта хилар. Цунна чӀоагӀа цу гӀулакха баркал ала ловр сона, цул хьалха Чахкинаькъан Жабраил хилар директор, цу шинне эггара чӀоагӀа дакъа лаьцад ала безам ба са е ГӀалгӀай институт Ӏайиллар. Акиев Хасолта сона вайзар эггара хьалха, 1996-гӀча шера дар из. Ше вовзар мишта да аьлча, цу хана дар союзный журнал дар «Огонёк» яхаш. Цу тӀа статья техар цо, цун ший сурт долаш, цо дахка сурташ долаш, из вувцаш, цун Ӏилман болх бувцаш, цу журнала тӀа вар из вувцаш Хасолта. ТӀаккха из мо долча союзный журнала тӀа вувцаш хилар, из цхьа белгал долаш хӀама дар. Цу хана дий хьона атта саг вувцаш, атта саг гучавоаккхаш дацар, цу тайпара долаш дола журналаш, уж мо долаш дола, ара долаш дола альманахаш, научный, популярный долаш дола журналаш, цу саг вувцаш хилар, из цхьа моттиг лоархӀар цо. Бокъала моттиг лоархӀаш, бокъала гӀулакх лоархӀаш моттиг яр из. ТӀаккха Хасолта дукхагӀа цига чу вувцаш, суртан чу ваьнна вувцаш вар из цу журнала тӀа. ХӀаьта цун Ӏилман болх, из Ӏилманхо хилар, из дар цига чу юха цхьацца цунах долаш дола хӀама, автобиографи, иштта хьоаваь вийцар. ТӀаккха сона из ЧӀоагӀа хоза хийттар, хӀана аьлча, гӀалгӀай къам, кхыдола къамаш дӀа союзни республикаш ца хьоайча, дукха уж ювцаш моттиг яцар из. ТӀаккха цу мо долча журнала тӀа иштта из вувцаш хилара, юха дийша-дийша цо, юха цул тӀехьа из, цо хӀама оалаш хилча, цунна хӀама язъяь аравоалаш хилча, сона чӀоагӀа сакъердам бар, хьажа из, вовза. Хасолтаца болх баьраш, цо хьийхараш, из масал оттавеш, шоай говзал лакхъяьраш ба. Студенташта дукха везаш, даим гӀо деш, царна ца ховр хьалхадоаккхаш, эшар Ӏалашдеш болх баьб цо. Лакха уйла йоацаш, ший даьчох доккха хӀама ца хеташ, кӀаьда, велавенна, Ӏимера саг вар из яхаш вувц из вовзаш мел хинначо. Балха вахавар со цу хана. Цу балха, дий хьона, эггара хьалха Хасолтаца вӀашагӀкхетар хилар са, из вайза вайзар сона. Новкъостал долаш, иштта дуккхача шераш чакхдаьнна нах да тхо. Цун кхоллам Ӏилманхо санна, дий хьона, цун дегӀа вар из, цун Ӏилман болхаш яздар, дӀадоладалар, цу Ӏилман-тохкама института болх долаш. ХӀаьта ший керттера цу хана язбаь болх, Ӏилман болх, кандидатски диссертаци Хасолта язъяьр цу институте тхо болх беча хана, цу шерашка. ТӀаккха из болх, дий хьона, Ӏаламате кӀоарга Ӏилман болх бар цо язбаьр. ДӀадаха, дий хьона, ткъестлагӀа бӀаьша шера, дий хьона, Туркий паччахьалкхе тӀехьенца Эрсий имперес баь тӀом, из Балканера бола уж славянски къамаш, дий хьона, мукъадоахаш, цу къамах, цу тӀамах лаьца язбаь бар цо из болх. ДӀахо дикка Ленинграде дукха боккха толам баьккха из Ӏилман болх защита йир Хасолта. ТӀаккха дӀахо Ӏилманца гӀулакх цун, дий хьона, Ӏаламате иштта кӀоарга леладора цо из гӀулакх. Из сиха вацар цу хӀаман. Ше хьабеш бола Ӏилман болх. ХӀара, дий хьона, Ӏилман дош кӀоарга уйла еш, зӀамига йоазув еш, зӀамига йоазув. Доккха йоазонаш дацар Хасолта. Из ший тайпара Ӏилманхо вар. Историк санна, ший тайпара. ХӀара дош кӀоарга тохкар цо. Иштта яр цун Ӏилманхой оамал. Дуккхача оагӀора зувра цо ший тохкаш дола хӀама. Къона хьехархошта къаьстта гӀо деш, цар оагӀув хьаллоацаш, эшаш дола хӀама кхоачашде гӀерташ, уж шоашта когаметта дӀаотта безалга дика кхетадеш болх лелабаьб Хасолта. Цунгара дукха хӀама накъадаьннад царна шоай балха тӀехьа. Акиев Хасолт 1995-гӀча шера вайзав, са хьехархо вар, Хасолт Алхастович оалаш, оалар, со, хӀана аьлча, студент уж долаш, цхьан болх беча хана, из обращени, иштта дӀаяхар тха, массаза Хасолт Алхастович аьле. История средних веков яхаш йола предмет тхона хьехаш вар из. Тхо второй курс дахача хана, эггара хьалха тхона из аудитори хьачувенача хана, тхо чӀоагӀа цецдоалаш, къамаьла, студенташца хьакхаште, чӀоагӀа безаме, хьо лоархӀаш а, хьо зӀамига ва аьнна ца хеташ а, иштта тхона чӀоагӀа дег чу вужаш хьехархо вар из массаза. Из хьехархо хиларал совгӀа из Ӏилманхо волга из тӀехьагӀа мара ханзар тхона бакъдар аьлча цун книжкаш а, цун статьяш а, иштта йийшачул тӀехьагӀа. Цо даьхка сурташ а, Цунна хьехачох, тхона дукха дисциплина хилар, Расул Алхастович. Цо хьехар керташ дусар, хӀана аьлча цо хоза дувцар, ше дувцар. ЛадувгӀа безам болаш дувцар. ТӀаккха цун шийна дукха дезар истори. Истори Ӏилма кадолча оагӀорахьа дола, гуманитарни Ӏилмаш а, дукха дийша, цу хӀаманца безам болаш, ше яздеш саг вар из. Цкъа шозза яхар мо са научный руководитель хилар Хасолт Алхастович, курсовой язбеча хана. Цо цӀаккха ер иштта мара хилаш яц хьона аьле, шийна хетар сага навязывать деш Ӏамо яцар цо. Массаза Ӏа яхачунга ла дегӀе, хьа яхачох фу, нийсагӀа дари, дикагӀа дари хьаэца дийша мишта я. Из цунна уйла е, студента шийна дӀахо Ӏилманца чам хургболаш, болх мишта бе беза, иштта сага дӀахьех ховр цунна. Из бахьан долаш чӀоагӀа лоархӀар из. Вай мохк хьакхоллача хана юстара хинна вац Хасолт. Хьинарий цӀиг дакъа лаьцад цо. Истори ховш бола нах эшаш ха зама хиннай из. Ший низ ха кхо ца деш, овсаре къахьег цо цу наькъа тӀехьа. Массанена хьамсара волаш, уллув отта дика новкъост хул цох. ТӀаккха юха къаман, гӀалгӀай къаман движени дӀайолаелча, республика меттаоттае еза аьнна, цигача юкъе хилар из. Цу белха гӀулакха, гӀалгӀай къаман гӀулакха лелаш болча наха юкъе иштта гучавоалаш, ший могар деш, къахьегаш, яхь йолаш, дог лазаш саг вар Хасолт. Из вайзар сона, 89-гӀча шера дар из, Тимурзиев Мухьмада коа яр оргкомитет, гӀалгӀай къаман шоллагӀа йола съезд кийчъеш. ТӀаккха цигача из съезд кийчъеш вӀашагӀкхийтта, из съезд кийчъеш, из болх беш лелаш, цу белха гӀулакха арабенача наха юкъе гучаваьр из Хасолт. Цига вийха, иштта Ӏилманхо ва, кандидат наук волаш, историк волаш ва аьнна, вийха цигача хилар из. Цигача къамаьл дар цо, юха съезд йолаш да, цу съездо оргкомитета юкъе хержар Хасолт. Юха дӀахо историца дола хӀама, историца дувзаденна дола хӀама, гӀалгӀай къаман истори ювца езача, справка оттайой, кхыдола каьхат кийчдой, цу юкъе дийна ший могар деш, къахьегаш, иштта болх беш дӀа а вахар из, цу оргкомитета юкъе хилар из. Ӏилманхо хилар ше ма дий, цига денз чӀоагӀа дика саг, цӀена саг вар Хасолт Алхастович. Къахетаме вар из. Са чӀоагӀа цун аз саг лоархӀаш дола белгало из къахетаме хилар. Цун наха дог лазар. Студентех дог лазар цун, шийца балхарча ший коллегех дог лазар, къамах дог лазар цун. Из национальное движение, 1998-гӀча шера дӀайолалуча хана цу юкъе докладаш из хиннав вайна ха ма хой массанена. Цу наькъа тӀахетаргахьа, ший къамах цун дог лазарой, ший къам цун дезалга дезарой, цу мо долча хӀамаш цу наькъа тӀа хьатӀавоагӀа вар из. И ше дунен тӀа мел ваьккхача хана юхе мел саха хетаргахьа, из никъ Ӏо ца болаш яьккхар цо. Ше дӀатӀавахача балха, ше хьехача хьехархошта, цу массанахьа къаман яхьи, наха дог лазалга, наха новкъостал де дезалга массаза хье дӀатӀа мел вахача. Из цо ше леладора из, ше хьехача студенташта из дӀакхетаде, из дӀаала хьожар из массаза. Цудухьа из эггара керттера дар хет сона. Хасолт Алхастовича оамал оал сона, из фу саг ва аьнна хиларах. Университет даьккха, со кафедре балха висачул тӀехьагӀа хьалхарча шера цунна тӀехьа практически семинарски занятеш вести деш хилар со. Хасолт Алхастович массаза хӀанз балха хьаэтта саг мара кхы мича ва аьле, из, что из ца хеташ, массаза лоархӀам бора, са тӀехьагӀа кафедре мел бисача кагирхошта. Конце семестра хьажал, механический зачёт оттаеш студент вий укхаза. Аьле, тха хьадийха, хаьтта, нагахьа санна мел уж дукха хиларал, дийша дале Ӏоотта еза аьле, студенташца массаза дика вар из. Саца къахеташ, дог лазаш, цар хьашташ кочашдеш, шийга дола книжка, Ӏаламат дукха книжкаш дар цунга. Къаьнара книжкаш. Уж дулла гулдеш вар из. Цхьан юкъа Сипсой-ГӀалий национальни библиотеке кхоа. Ши библиотека хьайийллар цо. Цу национальни библиотеке ухачул дукхагӀа ухар тхо. Цу, из волча цу помещене, хӀана аьлча дукха къаьна, лоархӀаме долаш, кхыча атта кора ца доагӀа книжкаш дар цунга. Дореволюционни, эггара совет Ӏаьдал эттача хана цу хана кепа теха, тӀаккха Грозне, гӀалгӀай автономи, гӀалгӀай-нохчий автономи вӀашагӀтехача хана цига дӀадихьа цига фондашка хинна цхьацца дола рукописаш, ксерокопеш, дукха хӀамаш корайора цунна, и шийга дар болх бе атта хьалора цо. ТӀаккха из Ӏилманца болх беш волаш волча кагирхошка чӀоагӀа лоархӀаме хӀама да. ХӀана аьлча, хӀанз мо интернет яцар цу хана, Ӏочувеана езаш йола статья хьалаха, хӀанз-м дий из хала, бакъдар аьлча, бахьанца Ӏилманца болх беш волча сага ховргда из, мел хала да. Архивни документ хьалаха, къаьнара кепа теха хӀама цунна тӀакхаьча, цу мо долча хӀамашта чӀоагӀа накъавалар тхона, Хасолта КӀалхарстович массаза. Акинаькъан Хасолта дезал цун лоарагӀа дӀаболхаш ба Ӏилман кхоллама наькъаш тохкаш. ЙоӀ ПӀаьтмат истори Ӏилман доктор я цун, цхьа арахьа дийша тӀехдика суртанча я. ВоӀ лора ва. ХӀаьта фусам-нана вайна массанена йовзаш йола Хьава философе Ӏилмай кандидат я. Къаман истори оагӀонаш тохкаш ба уж берригаш, аьттув хилба цар цу наькъа тӀехьа. Тха даь вахар массаза атта хиннадац. Арахьа мехках ваьккхача бера ха дӀаяхьа ма варий из. Еррига цигара уж халонаш Ӏийша. ТӀаккха Шовжа-ГӀалий тӀа довзаш дола хатар эттача хана цхьан чакхдовла дийзар тха тӀема унзарча суртах. Цул тӀехьагӀа ГӀалгӀай мехка керда вахар дала дийзар. Тхо масех кас духьаш даха ховш санна, керда вахар Ӏодехкачарех да. Акинаькъан Хасолта воаца дика ха яле а, цун сийрдалар, эздий гӀулакхаш даха дисад бӀаьшерашка. Эггара доккхагӀа дола рузкъа да сага тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенна пайдане долаш дола хӀама дитар. ХӀаьта Хасолта из вӀаштӀехьадаьннад. Иштта къаман гӀулакха къахьийга нах лархӀа а, цар сий де а вай декхар да. Тхона хезачох, цун цӀерагӀа вай керттеча гӀалий тӀа урам хургья каста. Тешалу. Наьха цӀерагӀа хила а йоагӀа урамаш а, ишколаш а. Кхолламхочо баьча балхах мах хоадабеш, сийлахь Ӏилман болхло яха еза цӀи енна хиннай цунна 2005-ча шера мехкдаь амарца. Цу моча наьха цӀераш йовза еза ха зама дӀаяхарца йиц ца еш. 2009-ча шера апрель бетта 18-ча дийнахьа дӀаваха вайна юкъера Ӏилманхо, йоазонхо, суртанча йоккха тӀехьале йита. Тахан оаха шоана йийцар Акинаькъан Хасолта Ӏилман цхьа оагӀув яр, хӀаьта цун кхоллама хетаяь къаьстта кхы а программа хургья тха тӀехьа тӀайоагӀача хана.